Merci, Här President. Jo, d'lescht Woch huet e Positiounspabeier oder Non-Paper, soen déi aner, vun de Benelux-Staaten, och gedroe vun Däitschland a Frankräich, fir eng gewëssen Opreegung gesuergt. Dat ass och resuméiert ginn, wéi wann och Lëtzebuerg do wéilt d'Stëmmrechter vun neie kommenden EU-Staate beschneiden. An d'Oppositioun huet dorauser direkt geschloss, datt et eng Onstëmmeg, eng déif Onstëmmegkeet géif ginn tëschent dem Ausseminister an dem Premierminister. Wollten dofir vun der Geleeënheet profitéieren, vue datt jo nach gëschter Gespréicher ware mat de Regierungschef vu Montenegro a vu Moldawien, datt de Premierminister d'Chamber kéint informéieren, wat d'Positioun da lo ass vun Lëtzebuerg an dëser Fro a virun allem, dat en d'Chamber berouegt, dat et keng déif Onstëmmegkeet tëschent dem Ausseminister an dem Premierminister gëtt. Merci. Merci, Här Zeimet. Här Premierminister. Här President, all Froe vun der Aussepolitik diskutéiere mer natierlech an der Regierung, den Ausseminister an ech, an deemno wat et ass, natierlech och déi aner Kolleegen, duerfir ass et hei keen Thema vun Divergence de vues. D'Fro vum der Erweiterung vun der Europäescher Unioun ass natierlech eng ganz komplex a muss ee feststellen, datt zënter 2013, wéi Kroatien Member ginn ass, kee méi, kee Land méi Member vun der Europäescher Unioun ginn ass. Et ass awer eng Realitéit, datt iwwert all déi Joren eng Rei Länner verhandelt hu fir kënnen an d'Europäesch Unioun ze kommen. An d'Fro vum Élargissement huet eng nei Dynamik kritt no deem, wat an der Welt geschitt ass, an datt mer mierken, datt wa mir eis net ëm de Westbalkan bekëmmeren als Europäer, datt dann anerer, Russen, Chinesen, Amerikaner, Saudien an anerer sech versichen op där Plaz breet ze man. Et ass also eng Fro vu geostrategeschem Intérêt, eis ëm d'Zukunft och vun deem Deel vun Europa ze bekëmmeren, deen 2004 an dono net an d'Europäesch Unioun komm ass. Dat ass d'Startpositioun. Lo muss jiddweree selbstverständlech d'Konditiounen erfëllen. Dat ass dee sougenannte merit-based approach. Mee ech kann Iech soen, well ech 2004 derbäi war, wéi déi lescht Osterweiterung, déi lescht Erweiterung vun Europa komm ass, datt natierlech um Enn et eng politesch Décisioun ass, nodeem déi technesch Konditiounen erfëllt sinn. Et gëtt en anert Element, an dat ass, datt mer gemierkt hu bäi Ungarn notamment an de leschte Joren, datt dat, wat mer ofgemaach haten, net permanent respektéiert ginn ass. An deen Non-Paper, deen d'Benelux-Staaten, Däitschland a Frankräich eraginn hunn, ech ënnersträichen, dat ass en Non-Paper, soll déi Diskussioun begleeden, déi mer an den nächste Méint a Jore mussen hunn, wéi mer déi Erweiterung maachen. An och do ginn et Etappen. Et ass kloer, an dat hunn ech och gëschter dem Premierminister vu Montenegro gesot, datt wa Montenegro d'Konditiounen erfëllt, a se schénge ganz no derbäi ze si fir déi ze erfëllen, da ka Montenegro Member ginn a vläicht esouguer nach an dëser Legislaturperiod. Si wëlle jo den 28. Member 2028 ginn. Ech menge vun all deem wat ech héieren, datt dee Kalenner ka realistesch sinn, mee nach mussen all d'Memberstaaten Jo soen, wann en neie Member erakënnt. Fir déi aner, an déi op ganz ënnerschiddlechen Niveaue vun hire Verhandlunge sinn, mussen an eisen Ae Garantien agebaut ginn, datt wat d'Rechtsstaatlechkeet ubelaangt, et kee Retour ka ginn. An dorëms geet et virun allem an eisem Pobeier. An da kënnt eng zousätzlech Reflexioun derbäi, fir déi, déi ganz laang schonn an der Warteschleife sinn, ob een déi net muss lues a lues un d'Europäesch Unioun ruféieren. Ech menge grondsätzlech, datt mer och heibannen an dësem Haus iwwert d'Diskussioun iwwert déi, iwwert déi ganz Thematik vun der Erweiterung vun der Europäescher Unioun als Anker vu Stabilitéit, vu Sécherheet, vun Demokratie mussen eng breet Diskussioun féieren. An dëser Legislaturperiod wäert héchstens ee Land an d'Europäesch Unioun nach bäitrieden, mä an den nächste fënnef oder zéng Joer ginn et vill Kandidaten, och d'Thema Ukrain, wat an engem anere geopolitesche Kontext net ze vergiessen ass hei, muss thematiséiert ginn. An duerfir géing ech, eigentlech steet mer net zou, Iech eng ze soen, wat Dir hei diskutéiert, mee ech mengen, et wär utile, wann och d'Parlament eng Kéier géing an den nächste Joer, Méint eng Diskussioun féieren, wéi mir zu. der Fro vun der Erweiterung stinn, mat deenen eenzelne Kategorië vu Länner, wéi gesot d'Ukrain an deem spezielle Situatioun vun deem inakzeptabele Krich, dee Russland ugefaangen huet, an déi aner Länner, déi zënter zum Deel méi wéi 10 Joer an den Négociatioune sinn. Mee fir elo ass et e Pobeier, zu enger Diskussioun soll hëllefen an deen den Élargissement positiv gesäit, och wann ënnerwee mussen natierlech d'Konditiounen erfëllt ginn. Merci.